nahanu wang banang malim leisi im leiroi sei yawa hena kauda sei khungi yawa oi khunjel bu ninta sei tana hauro lo kong ning thiba bu phunda sei hai sei kundi kundai wa yai doi singdi singdai wa leinung nong kong nong lao sei malim leisi im leiroi sei Aurina kenchu naman saibu kaudana wang bana teng tha tam jaraki Segi makata badi iram tuna pubalai alam san batu san balirak satau bakumba lalumba amam angan puri baccingu layang punamak punarai di layhakna sukna ayai di tairam mi amka na maya punamak pu kritan mayang temna kurum jadi ahan bamaktada dinbil bamayang punamakku Victoria mayang temna kurum jadi aina ngasi sakjagadoriba isai asina khongjom lan isai asida soikiba lan hiro yaurabasu dinbiriba mayam punamakna ngakpiyu laipak miyang tinbire agam athau yaubire ngasina korau unung yada tolabina nai ai hakna taragi tinggal fangjaba asoi baca mengapiu aral baca makan biu hubak jang jauh teraga idui kai dari singga jang jauh chip na punim jai jang jauh chip na punim jai
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ